Lættur, við ætlum að tala núna um forritun og verkefnalausnir, hvað við gerum til þess að leysa einhver tiltekil verkefni með forritun og tölvum. Og fyrsta hugtakið sem að þið er reyndir eftir að sjá aftur og aftur í tölvunarfræðinámi er algorithms eða algrím. Eða það sem að við kannski er algengar að tala reiknirit á íslensku. Og hvað þetta? Já, reiknirit eða algoritm er runa af nákvæmum skipunum sem að leiða af sér einhverja lausn. Runa af nákvæmum skipunum sem að leiða af sér einhverja lausn. Og hvað þá, hvernig tengist þetta forritun? Já, forrit er í raunvel ekkit annað heldur en reiknirit sem er sett fram í ákveðnu forritunarmáli sem að tölvan getur skilið. Þannig að sjáum við að við gerum þetta greinamun á annars vegar reikniriti eða algoritm og hins vegar forriti sem að útfærir reiknirítið. Þannig að reiknirítið er þá einhvers konar runa af einhverjum skipunum sem að leiða af sér einhverja lausn og svo útfærum við það reiknirítið í forriti, þýðum svo forritið yfir á vélamál og keyrum það á lokum. Hérna til dæmis dæmi reiknirít sem að ákvarðar hversu oft tiltekið nafn kemur fyrir í listafnöfnum. Hvað var aftur reiknirit? Já, það var nákvæm Það var nákvæm runa af nákvæmum skipunum sem að leiða af sér lausn. Hér er ég með runu af nákvæmum skipunum sem að vonandi leiða af sér lausn. Ef við förum að þessi gegnum þetta, við erum með hérna með reiknirit sem á ákvarða hversu oft tiltekið nafn kemur fyrir í lista af nöfnum. Hvað gerum við fyrst? Já, við sækjum þennan lista af nöfnum. Það er númer eitt. Númer tvö, við sækjum nafnið sem við ætlum að tjekka. Númer þrjú, við setjum eitthvað svona counter eitthvað sem telur eitthvað, við setjum hann sem 0 í upphafi. Svo gerum við eftirfarandi fyrir sérhvert nafn á þessum lista. Við berum saman nafni á listanum við nafni sem að við ætlum að erum að hérna tjekka á. Ef að þessi nöfn eru þau sömu, þá bætum við einum við teljaran okkar hérna. Vegna þess að þá erum búin að finna nafnið einu sinni. Framkvæmum þetta síðan aftur. Fyrir næsta nafni á listanum, þá berum við sama nafni sem við erum á listanum við nafni sem við erum að tjekka og ef að nafnin eru þau sömu, þá bætum við eitt við teljaran. Þannig ímyndið eitthvað við séum til þess með lista af 100 nöfnum, gerum við þetta hérna 100 sinnum fyrir nafnalistan okkar og lokum skrifum við út svarið sem er þá talan sem að teljaran okkar inniheldur. Þannig að þetta hér er ymmitt runa af nákvæmum skipunum sem leiða af sér einhverja lausn. Lausnin er hér þessi tala sem að teljaran okkar inniheldur að lokum. En það er ekki jafnframt eftir því að þetta hér er ekki skrifað inn einu forritunarmáli sem við þekkjum. Þetta er ekki skrifað í C++. Þó við sem ekki muna að læra C++ á þessu tímapunkti þá sjáum við það að þetta er ekki skrifað í forritunarmálinu C++. Þetta er bara skrifað á mannamáli hérna. En samt sem áður er þetta það sem heitir reiknirit. Vegna þess að þetta uppfyllir það skilir að vera bara runa af nákvæmum skipunum sem leiða af sér ákveðna lausn. Það sem við myndum alltaf vilja síðan gera er að útfæra þetta reiknirit í einhverju forritunarmáli eins og til dæmis C++. Nú, þegar við erum að útfæra svona reiknirit í einhverju tilteknu forritunar umhverfi eða forritunarmáli, þá förum við oft í svona svokallan hönnunarfasa. Það er að segja, áður en við skrifum forritskóðan sjálfan,
þá þurfum við að hanna lausnin okkar og þetta náttúrulega sérstaklega við þegar við erum að ræða að hanna einhver stór kerfi. Og við þurfum að gera okkur grein fyrir því að forritun er svona kreatífu prósess. Það er einhver fastskrifaða reglur eða endalegt mengja reglum sem við getum nota til þess að búa eitthvað tiltæki forrit. Við þurfum að nota aðeins okkar ímyndarunafl og kænsku til þess að ásamt auðvitað því sem við höfum lært líka, til þess að búa til forrit. Og það er talað ákveðin svona ferli við hönnun forrita. Það er að það fyrst förum við í það sem heitir svona problem solving phase, það er að segja við förum í fasa það sem við erum að reyna að leysa vandamálið og út úr því kemur einhvers konar reiknirit sem að leysir það. Það reiknirit er kannski bara að skrifa þess vegna mannamáli. Síðan förum við í svona útfæslufasa það sem við breytum þessu reiknirit okkar yfir eitthvað tiltekið forritunarmál eða útfærum það í forritunarmálinu og athugið það að reikniritið er alveg óháð forritunarmálinu. Við getum útfært sama reiknirit í C++, Java, Python, Pascal, Lisp, Scheme, Prolog, C# og svo framvegis. Spurningin er bara hvaða tiltekna forritunarmál ætlum við að nota fyrir eitthvað tiltekið vandamál. Nú, við þurfum auðvitað að vera vissum að á þessum problem solving phase, á þessum greiningar fasa, að við séum örugglega búin að skilgreina vandamálið. Til dæmis, hvað er inntakið? Hvert er inntakið í þetta verkefni okkar eða vandamál? Er inntakið eitthvað sem að notandi slæðir inn? Erum við að lesa inntakið úr einhverju skrá? Hvaða upplýsingar eru í úttakinu? Hvað þarf notandinn að fá sem úttak úr forritinu? Hvernig setjum við úttaki fram og svo framvegis? Þannig að það sem er mjög mikilvægt að gera er einmitt að þróa reiknumritið áður en við útfærum. Implementation er sem sagt útfærsla. Og reynslan, og þetta er það sem hugbúnaðarfræðin segir okkur, að það sparast mikil tími að þróa einmitt reikniritið og farið þetta greiningarfasa áður en maður sest niður og byrjar að útfæra og ég fann þetta mjög mikilvægt einmitt að prófa reikniritið vera viss að það sé öruglega rétt þetta prófa þá hennum mismunandi tegundum af inntaki til að vera vissum að reiknumritið sé rétt. Nú í útfæslu hlutanum, þá erum við einmitt að breyta þessu reiknumriti í eitthvað forritunar mál. Þess að við erum að tjá reiknumritið í einhverju forritunarmáli. Og þetta er eitthvað sem verður auðveldar og auðveldar eftir því sem maður öðlast meiri reynslu í forritunarmálinu. Ég meni upphafi, þegar maður læra eitthvað tiltekið forritunarmál eins og C++, þá er auðvitað svona erfiðara að tjá eitthvað tiltekið reiknirit í málinu heldur en að við erum búin að forrita í 1-2 ár í C++. Við höfum séð áður að það sem við gerum að við erum með þýðum frumkóðan, source kóðin er þessi frumkóði og ef að enga villur kom upp þá er allt í fína, annars finnast villur í kóðanum okkar og þýðandin eða þróunar umhverfið bendir þá á þessa villur. Síðan keyrum við þetta forrit á einhvernum svona gögnum. Við getum keyrt á svona prófunar gögnum til að vera vissum að niðurstaðan sem við fáum er örugglega rétt. Og það er alveg heljaranna mikið fræði að þessi prófunar fræði að prófa vel og skipulega. Og niðurstaðan sem fáum út úr þessum hluta hér, hún getur orðið til þess að við þurfum einmitt að breyta forritinu eða reikniritinu eftir því sem við á til þess að laga þær villur sem kom upp. Þannig að hérna sjáum við þennan hönnunar process. Við förum hér í þennan problem solving phase eða svona lausnar eða greiningar ham. Við skilgreinum þetta vandamál, hvert er vandamál sem við erum að fara að leysa.
Við búum okkur til eitthvað reiknirit sem þá röð af þessum nákvæmu skipunum sem að leiða af sér eitthvað lausn. Við gætum þess að prófa reikniritið á einhverjum svona, prófa það bara í höndunum á einhverjum gögnum. Við breytum þessu reikniritið yfir í, tjáum reikniritið getum við sagt í C++, ef við erum að nota annað borð C++ forritunarmálið. Prófum það með ýmiss konar prófunargögnum og lokum þegar við erum sátt við niðurstöðuna, þá erum við komið með endalegt forrit sem að leysir þá þetta uppalega vandamál. Nú, hlutbundin forritun eða object oriented programming er það sem við erum að læra í þessu námskeiði. Við komum að vísa ekki til með að tala um hluti fyrir síðar á önninni. Það er að segja, við ætlum ekki að nýta okkur hlutbundna eiginleika forritunarmálsins C++ fyrir svona tiltölulega seint í námskeiðinu. En þetta er má kannski segja sé orðin eina algengastu aðferðum við forritun í dag, þessi hlutbundna forritun, og skammstöfunin er OOP fyrir Object Oriented Programming. Og er notuð einmitt í mjög mörgum af svona nútíma forritum. Og hver er svona einkenni hlutbundna forritunar? Já, það er litið á forrit sem safn af hlutum sem eiga samskipti. Interacting objects, einhver hlutur sem eiga samskipti. Og sérhver hlutur inniheldur einhver svona reiknirit sem að eru notuð til þess að lýsa hegðun hlutarnis. Og dæmum hlut, svo við setjum þetta í eitthvað samengi, gæti verið bíll. Bíll hefur einhver ákveðna eigileika, það er þetta kveikja á honum, það er þetta starta honum, það er þetta ít á bensíngjöfuna, það er þetta ít á bremsuna og svo framvegis. Og þannig að ef við værum að líka eftir bíl í forriti þá myndum við vera með einhver tiltekin reiknirit eða aðferðir sem að framkvæma þessa hegðun. Að starta, að ít á bensíngjöfuna, koma honum að stað, að ít á bremsuna, stoppa hann og svo framvegis. Og í þessum hönnunar fasa þá í hlutbundinu forritun, program design phase, þá snýst það einmitt um það að átta sig á því eða hanna þessa hluti og reiknirítin sem að tilhæra sérhverjum hlut. Og það sem að það tala um svona þrjá megin flokka í hlutbundinu forritun, fyrir ekki þrjú einkenni á hlutbundinu forritun, OOP characteristics, það er það sem heitir encapsulation, hjúpun, og því tengt er information hiding eða upplýsinga huld, og það sem er áttu hér er að við erum að hjúpa ákveðna virkni inn í þessa hluti og fela upplýsingar inn í þeim, þannig að hlutirnir innihaldi eigin gögn og einhver reiknirit sem vinna á þeim, þannig að eftir að við erum búin að hjúpa þessa hluti, þá getum við lítið að það sem eins konar svona svarta kassa. Þeir framkvæma ákveðna virkni en við þurfum ekki að vita nákvæmlega hvernig virknin er útferð. Þessi hlutur eiga eftir að skýrast miklu betur þegar við förum að tala um hlutbundna forritun. Það er ágætt að nefna þetta hérna í upphafi. Þetta var fyrsti hluturinn, encapsulation eða hjúpun. Annar hluturinn er það sem kallast inheritance eða erðir. Það er hlutur sem hjálpar okkur til að skrifa kóða sem hægt er að endurnýta. Gríðarlega mikilvægur hlutur í hlutbundinu forritun. Og síðan að þessi þriði liður hér, polymorphismi eða fjölmótun eða fjölvirkni. Það sem að eitt tiltekið nafn getur haft mismunandi virkni eða meiningar eftir samhenginu. Þannig að það er encapsulation, það er inheritance og polymorphism. Þetta eru þrjú einkenni á hlutbundinu forritun, en við þurfum ekki að áhyggjur á þessum tímapunkti þótt við skiljum ekki hvað er nákvæmlega áttuð með þessu vegna þess að þetta skýrist mun betur þegar við förum að tala um hlutbundna forritun síðar meir. Nú, ef við skoðum svona hugbúnaðar ferlið, þetta er það sem kallar software life cycle, þá það sem við gerum í upphafi, við förum í einhvers konar greiningarham, það sem við erum að átta okkur á því hvert er vandamálið, við þurfum að skilgreina vandamálið.
problem definition. Til dæmis það að við þurfum að búa til, segjum, við ætlum okkur að búa til verðbréfakerfi fyrir einhverja fjármálamiðstöð. Hvað er það þá sem að þetta verðbréfakerfi þarf að geta gert? Hver eru þarfirnar? Þetta er eiginlega þarfagreiningin. Við fyrir mig greiningar ham hér. Síðan þurfum við að hanna hugbúnaðin. Hvað, já, ef við erum með verðbréfakerfi, hvers konar hlutir eru það sem, eru, sem við þurfum að ráða yfir í þessum hugbúnaði? Gerum ráð fyrir að við séum í hlutbundinu forritun hérna. Til dæmis, þarna eru einhverjur miðlara sem miðla verðbréfum, það er einhverjur kunni, það er annar hlutur, það er verðbréfin sjálf sem eru þriðji hluturinn, þau geta verið skuldabréf, þau geta verið hlutabréf og svo framvegis. Þetta er hönnunar hlutin. Síðan komum við í útfærslu hluta, implementation, þar sem við erum að útfæra kerfið. Og þá erum við til dæmis búin að ákveða það, við ætlum að útfæra það í C++. En síðan erum við í maintenance ham eða það þarf að halda því viðhald og þróun, það þarf að þróa kerfið áfram og lokum kannski deyrða. Þannig að þetta er það sem að kallast hugbúnaðar ferli sjálft. Og þetta er hluti líka sem þið koma til með að læra mun betur um í náminu í heildsinni. Það er að segja náminu semst í tölvunarfræði í heildsinni.